Labira na lang guys. Napuli diri sa kuan. Kalasangan, kagubatan, do. Bais, nila. Kauban. Bas. Sampai daut. Bais. Ini belum muna rin guys. Nah, poros kiri kalibunan diri guys. Tuh, tuyokon. Tuyok. Poros kalibunan gini diri. Nah. Ini Tagalasang, puro kawan lang. Tagalasang. Mari Tagalasang numuyo. Ano diri guys? Lasangan. Talagsar may makalago og sudad guys. Hilayo ek sudad diri. So nig ano mo dai pita? Ane? No? Nawan ko na dia. Wala ta to no. Diyo kalibira. Diba? Gani. Sarang ko na ako ah. Wala ko sa No. wala nang manang turot na gut. No ko ah. Sarang na hayo sapatas ah. No? Tu? Ano ba dako? Ya. No? Nah, ada dito. Ko ah. Kalibira na kita. Wala na sa turot na. Yang balagong guys, agay na susi. Susi pa kita rin lagi. Ay ko ah. No, unsa kalibira. Okay. Milo. Ha? Milo. Milo na. Okay. So tango pakita na tango. Ko. No guys, no. Oh. No guys, oh. Muna siya na malagong. Lumbay. Wala niya na susi ang balagong. Na andra na himo rang kalabira. Na. Okay. Laglagan ni kalibunan ba? Say mamalagong. Bangkil na di ba bangkil bukog kalabiran lang yun guys. Ha, wala kaysa? Ani ko na yung balagong ani oh. Ano na yung balagong ani? Ano na nasusi? Ano na nasusi? Kalabira na lang pagbalik niya glantaw. Naritango. Kalabira na lang guys. Na. Ano yung kitarpitas ha?